Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí onorá uggúa bái Uki Mong, aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja Arkanor bútore Mog bagir dormiyanottú ARSA r dormiyanor modé larái óiye de inor babute, ar yar babute kessú bidecór hóbor loiyóre onorár mottú aijja arekbar házir óiyi. Foóila sátor modé añára ziín niki Arkanor bútoror tulóti añára cúru gorí, Arkanor bútore Mog bagiye ziín niki Ruáingaré jenosaidor uore félai diyé, ar ziín niki íngila becá-becí gór-duar furai diyé, becá-becí mara-dára goijjé dé, Mog bagiye ehón Ruáingaré ki goittó saádde ar gorédde ki? Ar Ruáinga hoóde íbaré ítara nam nicána dó Arkanottú fúraibólla becá-becí kucíc gorédde, yián ekkán becá-becí Mog bagir plan. Ar ziíne niki Ruáingar ziín niki hátiyar dóijje dé fathi ókkol asé dé, ítará yó becá-becí nizor ducmon loiyóre mukabela goríbolla bóli tarár torfóttun furafuri ekcon loódde, ar íngila becá-becí kucíc gorédde, yiáno dahá zar. Ar Mog bagi Ruáingaré becá-becí mara-dára gorédde, ar íngila gór sára banai féledde, ar íngila zaga ba zaga íngila tará main bum ókkol íngila lasa lasa buwá buwá eredde, íngila kessú farattú maincé añárar RRI TV News or modé hóbor zana diyó dahá zar. Ar íngila zibá niki íngila ze cueza hoóde, ar íngila baggúna, ar íngila ziín niki Ferampuror uggúa zibá niki Dil Muhammod, zibá Ferampur Dil Muhammod asé, ibá íngila kessú Bangladecór ziín niki SID tíyaiyóre, ar íngila Mog bagir dhalar boniyóre kessú Ruáingar íngila Bangladecót wafes anédde thaimor modé becá-becí íngila íbaye ezzonor fisé 15 lak tiya dóre thiañ ókkol uddár dé tún uggúa báiye añárar RRI TV News or modé hóbor zanaiyé diyó asé. Ar Búsidong hárir modé ziín niki íngila kessú fara ókkolor modé kessú olfo-solfo manúic asé, iínor uore becá-becí Mog bagiye taráre keéne zaitogói hoó, keéne gór sári zaitogói hoó, ar ítararé, ar zodi ítara zodi no zadde ói tákile ítararé becá-becí thes ókkol diya foribó, ar ítararé becá-becí mara-dára gorédde, yián farattú kessú maincé añárar hañsé riport goijjé. Ar íngila Mog bagi ziín niki yar age Bormár hókumot militari táite ziín niki neka song ókkol accíl dé asé, ítara becá-becí kessú íngila nizor jan basaibólla bóli, nizor foran basaibólla bóli, tarár íngila ze decór modé accíl, é decór modé wafes íngila Arkanottú íngila zaga foredde íngila kessú íngila Mogor midiyar modé leikké dé tún hóbor faa giyé. Ar íngila Mogor torfóttu ziín niki Bormá koum asé, ítarar torfóttu íngila Mog bagiye, Arkanor bútore Mog bagiye becá-becí larái gorédde yíanolla bóli añárar janor uore sefti sikiuriti nái de yíanolla bóli añáráttu nizor decór modé wafes zaga foribó bóli hoiyóre uggúa zibá niki Nensoin Laing hoiyóre zibá niki asé, ítar torfóttun íngila uggúa dhoóñr midiyaré intarviu diyé dé, éçe bútore íntun zana giyé. Becá-becí ehón Mog bagi ókkolor thaimor modé becá-becí Ruáingaré hótara gorédde, ar íngila zeta niki OIC ttú Arjentina kuthor modé ziín niki íngila Ruáingar kes ókkol solodde yó asé. Ar ítarattún ehón becá-becí ehón Mog bagi zibá niki Tueme Naing asé, ítalla bóliyóre añárar torfóttun furafuri, ítare furafuri íngila ICC modé tuliyóre furafuri íngila Ruáingaré jenosaid gorédde yían becá-becí ítare sabsisti donnán becá-becí biyotor. Ar íngila zibá niki war kraim ókkol ziín niki gorédde asé, ehón Mog bagiye 2024 2025 salor modé manúic ókkolóre becá-becí mara-dára gorédde yiáno zana zar. Becá-becí ehón tarár torfóttun íngila ekkán becá-becí estetment leikké dé, añára Ruáingaré becá-becí íngila malfottor ókkol, súro saman ókkol modot gorídde asé dé, añára Ruáingaré no zalai, ítara koume ítararé zaladde bóli hoiyóre íngila Mog bagiye uggúa midiyar modé intarviu diyé dé tún zana giyé. Aró íngila becá-becí ARSA r dormiyanottú dó Mondu doine dó uttore becá-becí íngila aziya dormiyanor modé larái óiye dé éçe bútore Mog bagi dó ar íngila becá-becí ARSA dó yare zibá niki guruf asé, ítarar torfóttun becá-becí Mog bagiré hámla gorí faijjé. Ar íngila Mog bagiré íngila 35 zonor uore foijjonto mora giyé dé tún uggúa báiye Arkanottún añárar hañsé riport goijjé. Ar íngila becá-becí ehón Mog bagi ARSA r torfóttun dui zon gáli óiye. Ar íngila zibá niki yare zibá niki fuain asé, ítarar torfóttun fañs zon gáli óiye, dui zon mora giyé bóli hoiyóre íngila ítarar torfóttun uggúa báiye añárar RRI TV News or modé hóbor zanaiyé. Ar íngila ziyán niki íngila Mogor ekkán malfottor loi aiyédde thaimor modé íngila Bangladecór BGB r átor modé dóra háiye dé tún zana giyé. Ar éçe dhoilla bodhoilla nicá zatiyo ókkol, oinno oinno hóraf zatiyo ókkol becá-becí buthí anor modé faa giyé bóli hoiyóre Bangladecór BGB r torfóttun íngila ítararé hoiyé dé tún zana giyé. Ar íngila ítarar torfóttun éçe Mog bagir torfóttu zodi Bangladecór modé honókkan zodi wafes malfottor anédde ói tákile furafuri ítarallái añára zeddúr ekcon luwa foré eddúr ekcon loiyum bóli hoiyóre ítarar torfóttun zuab diyé dé íngila dahá giyé. Ar éngila Bangladecór Mog loiyóre, ar éngila Bangladecór ziín néki Mog ókkol asé dé asé, itará becá-becí Mog bagi loiyóre sáñt asé dé, furafur sáñt dedde, yiánolla bóliyoré Bangladecór armir torfóttun becá-becí yiánoré takiyot gorí zaibou bóliyoré éngila wadanama ekkán diyé dé yó asé. Ar Mog hoóde iíne eçé yó nationality fai baade, Bormár modé yó nationality fai baade, ítara Indiyar modé yó nationality loi baade. Ehón ítara sairó mikká hár bóli hoiyóre Bangladecór armir zibá néki hotá hóbor ezazot asé dé íbar torfóttun éngila uggúa midiyar modé interview diyé dé eçé, ítara Twitter account or modé éngila fura sáf-sáf gorí duniyairé zanaiyé dé yó dahá zar. Ar éngila becá-becí zibá néki Busidongor modé ziyán néki éngila Zobbafara asé, Zobbafara zibá néki Maátalom, Maátalomor boc óiye dé 28 bosór, íbar bouwor nam óiye dé Tosolima, íbar boc óiye dé 23 bosór. Ar ítara bou zamai duní zonottún éngila 12 lak thiañ, 12 thikel cúna faiyé dé, ar yíanolla bóli Mog bagiye dóri loi giyé goi. Dóri loi zonor fore ítararé becá-becí zulúm ottisar goijjé, ar ítararé basé ne no basé éngila becá-becí mara-dára goijjé dé íntun ítarar femilir bútottun uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar éngila ziyán néki éngila Ricífarang asé, Ricífarangottú zibá Maátalom asé, Maátalomoré dua. Ar Maátalomor bafor ítara baf-fut duní zon miçi haitto giyé dé thaimor modé, murar modé. Éngila ítara miçi haçi baade ítara két kala goré dé thaimor modé ítararé Mog bagiye dóri loi giyé goi, tuáñra hóram manúic loi link asós bóli hoiyóre, ítararé baf-futoré dóri loi zaiyóre, becá-becí éngila 20 lakor uore foijjonto thiañ ókkol uddár dé íntun uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar éngila NUG torfóttun de PDF or torfóttun becá-becí Mog bagi loiyóre sáñt dedde, yiánor modé becá-becí Ruáingga ókkol becá-becí ferecani. Ar ítarar torfóttun furafur éngila NUG loiyóre miliyóre, ar éngila NUG zodi éngila hókumot aiyé dói tákile yó, éngila Ruáinggare éngila becá-becí éngila cánti dibou dé yían dahá no zar dé, aijjó foijjonto dahá zar. Kintu Ruáinggar bútottu ziín néki éngila DG éngila kessú NUG r zimma zibá néki asé Oncomu, ítar torfóttu éngila NUG loi miliyóre Ruáinggar éngila becá-becí modot goríbolla bóliyoré, ar ziín néki éngila Ruáingga Arkanor bútore cánti aníbolla bóli becá-becí tar torfóttun éngila kucíc goijjé dé yían dahá no zar. Ar íte éngila nizer lidar bóli hoiyóre nizeré nize íte ekkán dabi gorédde hongila bóli hoilé, aññí NUG r fúañtiyóre ham gorídde becá-becí deri ór. Ar éngila ziín néki muúmikká ham gorá foré NUG r muúntun, éngila NUG loiyóre miliyóre ham goríbolla añára zingila gorí sair, éngila añárar torfóttu Arkanor bútore NUG r torfóttu góliyóre éngila Arkanor bútore cánti aníbolla añárar torfóttu kucíc gorír bóli hoiyóre NUG r torfóttun zibá néki Oncomu asé íbar pecor modé leikké dé íntun zanai giyé. Ar éngila ehón ziín néki militari hókumot zibá asé, éngila OIC ttú de Argentina kourtottún, éngila zibá néki NLD r zibá néki Aung San Suu Kyi dó, ar zibá néki aró uggúa íbar sáñti, ar ítara duní zone éngila war crime or modé nái bóli hoiyóre, genocide ot nái bóli hoiyóre, zibá néki Thungin asé, ítarar torfóttun éngila ICJ kourtottú de éngila Argentina kourtor modé ítara genocide or case ot nái bóli hoiyóre, wadanama ekkán ítararé ultha ibá misá, éngila misá case bóli hoiyóre ítarar torfóttun éngila wafes aró bar éngila case goríbolla bóliyoré éngila tarár torfóttun kucíc goijjé. Ar éngila ítarar gán ebela bad di bade Ruáinggar gán maró bad de félaiye. Ar éngila muúmikká Ruáinggar kaháni, Ruáinggar history yíanoré ar foórai félai bade uitarár gán muúmikká aní diyé dé yíano dahá zar. Ar becá-becí yiánolla bóli hoóidde, añáráttu ziín néki éngila Mog loiyóre miliyóre ham gorá foré hoóde yían añáráttu becá-becí baáduri noó. Ar kiyólla bóli hoilé, Moge añáráre Ruáingaré genocide goijjé 91 lóti añáráre éngila becá-becí 2017, 2024, 2025 salor modé éngila terrorist Mog bagi ókkolé Ruáinga Arkanottú dáfaibolla, Ruáingar éngila nam nicána dó forái félaibolla bóli becá-becí tarár torfóttun kucíc goijjé dé yián dahá zar. Ar éngila becá-becí zibá néki Saudi Arobor baccá asé, ibár torfóttun éngila Japanor zibá Prime Minister asé, ar zibá néki Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim asé, ibá loiyóre meeting goijjé dé ér bútore Ruáingar mosálaré joldittú joldi hál goríbolla bóliyóre, ar Ruáingaré zeddúr éngila modot gorá za foré eddúr modot goríbo bóli éngila Saudi Arobor torfóttun éngila zibá néki zibá Malaysiar Prime Minister asé ar zibá néki Prime Minister ar Japanor, itarár dormiyan, tiní decór dormiyanor modé Ruáingar babote mosálaré hál goríbolla bóli tarár torfóttun furafuri éngila Bangladec loi miliyóre wadanama ekkán hámaha itarár torfóttun statement ekkán Bangladecor Prime Minister Doctor Yunusor hañsé foóñsai diyé tún zana giyé. Ar éngila becá-becí ehón zibá néki Bangladecót zibá néki Doctor Yunus asé, ibár torfóttun Ruáingar mosálar yián joldittú joldi hál goríbolla bóli éngila zaga ba zaga éngila foóñsa foré ér bútore zai zaiyóre éngila Ruáingar hók faibolla, Ruáingar nizor right faibolla bóliyóre ítarar torfóttun becá-becí kucíc gorédde éngila yó dahá zar. Becá-becí ehón Japanor zibá niki Prime Minister asé, ibár torfóttun engila becá-becí Ruáingaré war crime goijjé de yíanolla bóliyoré, becá-becí ehón ibár torfóttu Ruáingaré furafur zeddúr sáñsot diya foré, sáñt diya foré, eddúr modot goríyo zaibou buli hoiyóre wada namakkán óiye de engila yó dahá zar. Ar yár baabode ziín niki refugee camp or modde kissú maa bóinaindor hál háriyot saibólla bóliyoré zibá niki UN Security Council or UN nomaindar zibá niki dhoóñr zimmadar asé, itarár dormiyanor modde engila 23 taríkor modde Bangladecór visit goríbou de éçe bútore 26 uddúa 27 taríkor bútore refugee camp or modde visit goríbou de éçe Ruáingar mosálaré usár loibólla bóli Ruáingar hál háriyot hone, hone larái goijjé, hone genocide goijjé de, hone maijjé de, ar iínoré talac goríbolla bóliyoré UN Security Council High Commissioner itarár uottú ar engila zimmadar nái. Ar ibá óiye de boro officer, iín ziín aiyér, iínoré zodi Ruáingaye zodi engila bála goríyoré zuab di no fare, añára ítararé zuab diya foribó de hongilla, añára nizor hókkan, añára nizor right tán sai, añára nizor decór modde wafes firi zaito sai, añáráre wafes engila nizor zaga sombotti gór bari hári loi félai de iínoré wafes añára sai, ar añára larái no sai, añára Arkanor modde cánti sai, añára nizor hók loi, nizor right loi wafes zai faribó de, yían añáráttu becá-becí dilor modde acá asé. Kintu Mog bagiye ziín niki 2024 or modde zibá niki añáráre genocide goijjé, hálor modde mari félaiyé, engila zibá niki lonca maijjé, ar engila ziín niki guli ókkol mariyóre juan buráre mari félaiyé, ar iínor bodola añáráre loiyóre dahá foribó, ar Mog bagiré cáñte cáñte Arkanottú dóra fa foribó, ar íba hodún terrorist Mog bagi, íba honó eriya sórhar no, yián hoiyóre zasé zattú niki interview ókkol lode asé. Onoráttu engila goríyoré buzá foribó, kintu zodi onorá zodi fura biodata sáf goríyoré zodi taráre clear gorí engila zodi musolmanor uore félai di hotá hoitá tákile, onorár right onorá no faibá, nizor hók no faibá, onoráttu zibon bór refugee, refugee bonai táa foribó, onorá decór nam buli hoiyóre dórai no foribó. Kintu zoldittú zoldi onorá ziín niki usár loibá camp or maa bóinain, onoráre añárár torfóttun becá-becí aros gorá zar, añárár ziín niki onoráre muúmikká añára hoói dir, kintu onorá hoór no hoór ín beggún onorár befar, kiyólla hoilé añára nizor hók loi, nizor right loi wafes Arkanot firi zai fari foijjonto añáráttun e hotár modde táa foribó, añárar nizor hókkan, nizor right loi, ar wafes añára cánti sai, añára democracy sai, eén hoiyóre zasé onoráttu ítararé hoó foribó dintun, uggúa báiye añárár hañsé hoiyé dintun zanai giyé. Ar becá-becí engila ar Folostinor uddúa Gazar modde ze mamalagín Israilor torfóttu ziín niki goijjé, ar iínoré ceasefire Amerikanor torfóttu bol donor zoriya zedún niki engila lakór uore foijjonto manúic ókkol mari félaiyé, ar engila becá-becí engila ázar, engila kuthí foijjonto manúic zohóm aiyé diyó asé. Ar itarár engila becá-becí aró bar engila Gaza modde Israilor torfóttu bombari goríbolla buli óre, larái goríbolla buli becá-becí tarár torfóttun kucíc gorér. Kintu ehón Israilor torfóttun ar engila Hamasor torfóttun becá-becí hoódde, ítara zodi añárár manúic ín dóijje dói tákile, añárár manúic ín eri diya foribó. Ar añára yó ítarar manúic dóijje de ín añára yó eri dim buli hoiyóre Hamasor torfóttu Israilore engila statement ekkán bair goijjé de íntun dahá giyé. Ar engila becá-becí ehón ziín niki Saudi Arabottu dá ar engila Japane Israilor modde dó ar engila Hamas loiyóre Folostinor modde, Gazar modde ze mamalagín óiye, iínoré zoldittú zoldi tíya gorá foribó. Ar iínoré ziín niki ítara dec ítarattú faa foribó, ar ítarattú zedún niki hóti óiye iínoré wafes ítararé firi aní diya zaibó. Ar eén hoiyóre zasé ítarar hañsé dorhás goijjé de éçe bútore. Ar engila Israile ehón becá-becí zibá niki Iran asé, Iran loiyóre ítara mukabala goríbolla buli óre becá-becí planning lodde engila yó dahá zar. Becá-becí ehón Iran loi zodi Irane hoódde ki tuáñra añárar loi bazile añára yó tuáñrar loi bazibólla toiyar así, tuáñrattú zeddúr capacity táibo eddúr añárattú yó asé buli hoiyóre ítarar torfóttun engila zuab diyé de engila dahá zar. Ar ziín niki engila jet plane ókkol ar engila mani commuter uore engila guli estemal goré de, ar engila ítararé becá-becí bum ókkol mare de engila jet plane ókkol, laráir engila drone ókkol becá-becí bana de engila dahá zar. Kintu tarár torfóttu, Amerikar torfóttu Israilore Iranore maribólla buli becá-becí suro saman ókkol becá-becí modot goríbo buli hoiyóre engila Israilor torfóttun zuab diyé de éçe dahá giyé. Ar engila Amerikar torfóttu Israilore aró eén hoódde tuáñttú zedún lager edún añára toré sáñt diyum buli hoiyóre engila Amerikane Israilor Prime Ministerore Netanyahule zuab diyé de íntun zanai giyé. Aijjar hóbor eddún, añárar hóbor saiyé de yíanolla becá-becí cúkuriya. Añárar hóbor saitó mone hoilé añárar RRI TV Newsore share goríba buli subscribe goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.